Тум тӑрӑх кӗтсе илеҫҫӗ, ӑс тӑрӑх ӑсатаҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑш ача сачӗсемпе шкулсем тӗлӗшпе те вырӑнлӑ пулмалла. Кашни учреждени хӑйне евӗрлӗхпе, илӗртӳлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Унта ӗҫлекенсем ҫулсерен пӗр-пӗринпе килӗшсе тупӑшаҫҫӗ. Чӗрӗп, тимӗр шапа, ытти теттесем хуть те мӗнле ӑмӑр ҫанталӑкра та кӑмӑла уҫаҫҫӗ. Шупашкарти 136-мӗш ача садне ҫӳрекенсем кунӗпе урамра ҫӳреме хатӗр. Юмах утравне лекнӗ-и? Ҫил арманӗ, пусӑ, халапри ытти сӑнарсем те кунта ыр кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа шӑпӑрлансем хаваспах ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле каҫсерен те уҫӑлма килеҫҫӗ. Кашни ҫул пирӗн ача сачӗ «Артландшафт» конкурса хутшӑнать. Кӑҫал та эпир ҫак конкурса хапӑл туса хутшӑнас терӗмӗр. 2014-мӗш ҫулта пирӗн проект ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ, гранта тивӗҫрӗ. Ҫултан ҫул пирӗн территори илемленсех пырать. Панулми садӗнче те уҫӑлма кичем мар. Садикре тӑрӑшакансем питӗ ӗҫчен те пултаруллӑ пулни тӳрех курӑнать. Ҫум курӑк ниҫта та ӳсмест. Тавралӑха тӗрлӗ йышши чечексем илемлетеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ те пур, анчах вӗсене ҫиме юрамасть. Вӗсем тӑрӑх ачасем тавракурӑма пуянлатаҫҫӗ. Шупашкарти 136-мӗш ача сачӗ пӗлтӗр те ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ. Ун чухне 50 000 тенкӗ илсен ачасем валли тренажерсем туяннӑ. Регина Кубайкина, Алексей Табинов, Олег Якимов, Республика.